Hello everyone, appíng kolopé kumríksudung ngok anu video sopé, silo ngolu péréd yikapé gídung. Péréd atkumsula lubong, nolu kangkítoka baru. Video sém odokké nolu guys, end dopé katíla dulang, ngolu kapé kapé yikkaji, kapé kapé itoji. Ngolukké supak appíngé émpé dumabong, jihetu supak appíng ager gerdi diné émpil lomna ipa émna, so kumsula dung, kangkítoka kapé kumsula dung, sémpé kumsula dung. Aro kangkanopé sé menjék jumjék yayila gídung sé asi abu mane bitko lunga ko dung, édé asi dém ténggela bulu tígrasugel mane gadopé émna. Bulu kangkato kapé mane mojapé yatkumsul, mane odok bulu kamul lak je bulu sin kaman ekotarém kanggela bostung kala rak je ki jibo jontu dé ekota molo tani ké kapil ekota lamai émna. Édémípé ngolu sin sir ekotang gela appíng ngoluk érang tani kídíng gokkumsugela ngolu siro péréd yikkola gídung. Édé péréd sém ngolu Monera sém tractor kokki dukdubonna ngolu sim sir goru ala sin rokri yikpila tukmabong, odokké machine ém sin ngolu rokri yiklamang baru, machine desin damdak, ngolu tractor kokki yikpabomna. Odokké guys, uluk palega oke ajjoko jiraisula dung, Monera ajjoko samap takbong. Émpé Monera dak dukdubong. Noluk jaga kídídé kapé kapé péréd yiksumto yiksumaran baru nolu comment box so janailang, nolu kakít kapidun kapiman, dam kapidun kapiman. Odokké guys, kapian ngolu tu sakori bakori kaman tani sémpé arík kila tu domamlo koi dubon aru arík ising imamlo solilam okoloké poisa patik painai. Édémpila aríkém ipénam aru ima igela apang dopati pain. Odokké guys, nolum ngo longku lubi gunam ko dunge yamalang poisangé, poisangé sé poisang kejera dung. Sé finally poisa dém aru tíkumsuka gudang kumane. Poisa dém kapé tíkumsudak ji kangkítoka nolu. Iro poisa dém kapi ji kapimaji. Guys, sémpé guri guri tíla dudak, odok sémpé adha ghonta, 1 ghonta do dugam ibo baru sé odok ngoluk magbo bin tíla dung, magbo bin hobo doi dém. Onubhob la dun na, lula lukamsulang ngolu kíkamsul dung je péréd sédík lenkan dan kapé lenkan dak so. Digiyen ba dam dik solil dun, édém ngolu kíkamsula dung, édém kíkamsula. Yikdubamí dubong baru, besi kasin mabong. Atkup alap tíl dupadak yikgela. Kangkítoka, sémpé atkup alap tíl dupo padak tu, kuma mane bénang gorma pil dudak mane, béna ma bimlo ako luksan dang ulung ké. Odokké ngosin guys, lagi golu aru, dula tomabong. Édémpila supak hate kame appíng lagi mamlo supak homoi dé deril getu. Aru homoi dé gítin bostungé rokai lamang, édémpikalok homoi sa doni oyango madapé appíngé lagila émna, supak iyam dubong mane. Guys, nolu sémpé odokké kosto ager, nolu gerdané ger mane, ngolu kintu kosto mane kosto do kosto agerém gerdo huk mane huk agerém mane appíngém idara émna lupadak bon ngolu jihetu Mising aomang soli pai tu pai. Édémpila na. Kato hatot ukona bomgabla, édém din dupuriya so, oti robir daggom sin. Upai kamang mane lagiboi lagibo, jenekai nohok. Lagiboi lagibo émna ngolu lagi ligla dung. Odokké guys, ngolukké hapin sapin dokané dubong. Odokké ready dubong. Ida ngoluk bai bulu sémpé apiném ngolu langkam sudubong. Odokké guys, arík lok apin donam moja dé beleg dak nohoi jano. Nolu arík do séko séko apiném dola aipé madan baru. Ngolan kintu pura aipé madak di ngo dek din ki kaong apin domap dunam, dopamap mane arík lo dungkunam mane, sudo odokké bohut dinor pisot ngolu arík lo apin dodungkung. Édémpila aiyop thori ko pom na ngo latakbong, ngolukké sur péréd doingé kébomna gíta. Odokké guys, ngo sé dei kali ka poto kap kap duru sé. Odokké guys, gure gari sé cake sé dodung, gure gari sa dém mane ugyum dok légang he gure sém dalík ta gure gari sém. Édémíng dopop lagi dak émna igam pé tella dubona dei. Odokké ngo guys, teskal kalíknam ekdom dopu dak baru igam pé. Odokké kangkítoka bulu sémpé anyi anyi dodung, anyi aum pé. Bulu bai bulu anyi aum ko gídung, jihetu ngolukké tani hin abar raksi ro, édémpila dui tinjon pé dopana bidung. Édémína, ajjoko nolum léngkaník dubona, sé poribek sém nolu. Town do jodi dumílo ba okolai motep dumílo, moteng arík, moteng amol duné ké sé video sém kanggel ajjoko asinang oye kupé dolung poribek sé kapi dak kapimaji. Édémíng guys, nolu sake kanggel asinang oye kupé. Ngolu odokké guys, repu mopula hémpé, ngolukké narango pé mopungam dubo. Mopula édík lenyéson kinma bonna, kintu dunmangé da. Odokké aru sémpé kangkanopé topulung kangkítoka. Yumdéng air air dubong, sémpé kangkano dubong. Dono sin oyang oya pair dubong. Édémpila jok jok lomgam nabo émna. Pai bulum sin ludak sé topu dubong dei guys. Kangkítoka kapé kangkan dakson. Odokké guys, video sém kapé katon last dopé. Odokké video so sido lobong, bye bye guys.